parnah wirid wisata ka Pariaman. Ambo usulan pailah. Bao guru awak, ko Pak Ustadz Abdul Samad, sia sajolah ustadz di Riau, ya kan? Ah, wirid wisata, gak 10 oto, gak 20 oto, pai ka Pantai Pariaman, Gondoriah. Sinan diadoan pangajian, minta izin ka wali kota, Pantai Gondoriah tu rancak bana. Asalah tu, jan lupo di sinan mancaliak baruak bacamin. Nyo pasewoan di urang ndak maha sih, 5.000 masiang awaknyo. 5.000 nyo. Lah, pandai baruak tu bacamin, Ustaz? Pandai. Ko nyo pindah lo ka tangan kidanyo. Atau ambo batanyo lai ka urang nan mampasewoan tu, "Pak, sasudah baruak ko bacamin, lah bara lamonyo nyo pandai co iko ko?" "Alah 5 taun, Ustaz." "Lai ado parubahan inyo nampak dek Apak sudah bacamin tu?" "Ndak ado doh," cek. Galak lah nyo. Sabananyo kalau baruak tu yo mangarati, bacamin tu kan mancaliak bantuak awak, bercermin diri. Kalau dalam Islam tu disuruah lo mandoa, "Allahumma kama hassanta khalqi wa hassin khuluqi." Ya Allah, sebagaimana Engkau telah jadikan bentukku gagah, jadikan pula akhlakku baik. Ah, kalau baruak mangarati, Pak, lah sudah bacamin tu nyo, tu nyo pai ka tukang jaik, lai ka tailor. Ah, ka baruak, bitu mah Da. Salamo ko den mamanjek karambia di Pariaman ko, satinggi tu karambia den ndak babaju, ndak basarawa. Nyo caliak di urang bawah, malu den Da. Kironyo buruak awak ndak babaju ko Da, jalan baden caliak dalam camin. Ya kan, supayo gagah lo den sarupo urang, buek lo lah den baju, aurat den ndak tabukak lai, cek. Alai ado pangana baruak mambuek baju jo sarawa ko? Ndak. Ya kan? Jadi sudah pangajian ko, kalau ndak ado barubah parangai ka nan baiak doh, atu samo sajo baruak bacamin tu. Bagati. Ini. Dunia ka dikaja ndak ka amuah dapek samparono doh. Picayo ndak? Nah, lah. Ambo ambiak contoh ampek sajo. Ada Nabi Nuh. Berapa umurnya, Pak? 950 tahun. Ado di HP Apak tu mah. Urang kalau lupo-lupo, Pak, macam-macam dakwah urang ko kini, Pak. Ado di HP, ya kan? Tantu dinyo dari ma dapek sejarahnyo tu. Umua-umua Nabi ko. Kalau nyo diangkek jadi rasul umua 40, sarupo Nabi Muhammad, bara taun nyo manyampaian dakwah? 910 tahun. Tapi diuji dek Allah, Pak. A ujian, istrinyo ndak amuah patuah ka inyo. Lah sudah urang didakwahi dek Nabi Nuh ko, Pak. Dilatakan sarami awak ko salah. Akalah pulang liau, istrinyo pai ka sinan lai. Kamari si Nuh tadi, cek. Ndak kumari uda ambo, cek tu. Iyo, kecek jamaah tu. Ah, keceknyo, nyo bilang itu, bilang ini, bilang itu, bilang ini. Percaya bapak dan ibu, baa lo ndak ka picayo kami. Nyo mamanjek basinggarik, mancancang balandasan, kaji badaliah, kato bamisa, masuak ka ati kami. Bahaso Pariaman, nyo punyo referensi. Tu bahaso Pariaman, Pak. Picayo, Pak? Iyo. Onde, Pak, Bu, apak lai tahu jo ibu jo ambo? Lai. Ibu kan istri baliau? Iyo. Istri jo suami baa ko iyo? Istri jo suami salapiak sakatiduran, sabanta sakalang ulu, bak tiuang jo pungguang kabau, tampak ciek tampak baduo. Kalau pai baralek, babuek baju mama papa. Sadang ambo nan istrinyo ndak picayo jo si Nuh tu doh. Itu tali satunyo nan lah putuih ciek je. Ele paja tu tu mah je. Kapia lo urang tu baliak, Pak. Ndak barek tantangan dek Nabi Nuh. Lah patuah urang diajak ka agamo, bininyo mampangaruahi baliak. Tapi nyo caraian bininyo? Ndak. Itulah nabi-nabi ko, Pak. Kalau Nuh nan kini tu, lah nyo wae tigo kali carai. Ya kan? Ndak manunjang awak isteri ko doh. Ko ndak isteri tampek mati ko doh, isteri tampek baranti ko macam. Nabi Nuh ndak. Bu, kalau ado nabi di zaman awak ko, urang gaek ibu mancari jodoh untuak ibu, dapek nabi nan ka laki ibu, gadang ndak ti? Gadang kan? Manga nabi, kapalo desa se suami awak lah gadang ti. Ya kan? Bu, suami ibu lah pakai stempel lo kini yo. Mangapik mam turun naiak rumah. Alun tahu lah yo, ayah si John kan lah jadi kapalo desa. Ado raso bangga dalam ati suami tapakai di masyarakat. Tapi kalau ati ndak dapek hidayah, jadi nabi suami ndak bangganyo. Tapi Nabi Nuh tatap ibo, Pak. Kutiko banjir lah datang, aia lah tambah tinggi, "Diak, ndak ka ikuik agamo abang indak? Naiaklah ka ateh kapa ko. Lah labiah 900 tahun kito bergaul suami isteri. Adinda ka dilamun ombak, ambo salamat di ateh kapa, ndak sampai ati ambo doh. Naiaklah dinda ka ateh." Ah, kecek bininyo, "Nuh, waang kok ka bakirok jo kapa buruak ang tu, pailah." Iya kan? Aden baranang se di Sungai Singingi ko, ko. Akhirnyo mati ditelan banjir. Ah, itu contoh, Pak. Nabi ndak sempurna diagiah Allah di dunia ko. Apolai awak. Maka cobaan Allah kita hadapi dengan sabar. Jangan membuat kita putus asa. Labiah-labiah nan mudo-mudo. Maso kalian panjang lai, kok putuih pacar minum racun. Jangan. Jalan salangkah indak sampai, pancuang sapancuang indak putuih. Kini gagal, isuak ulangi. Dibaliak-baliak bak mamanggang, barunyo masak lua dalam. Diulang-ulang bak manyapuah, baru tampak kilek peraknyo. Caliaklah urang mandompeng ameh tu, ah. Ndak sabanyo. Ilia batang aia, dikerok, kemudian didulang. Pideknyo yakin, ado dapek duo ameh sahari, tigo ameh, ampek ameh, kadang-kadang bisa limo ameh. Ah, kalau ambo galak tu nan Datuak tungkek amehnyo. Baameh gak samiang ndak ado doh. Ah, galak salangit, Datuak Marajo nan batungkek ameh. Banyak nan batanyo tu, "Ma tungkek ameh tu, Ustaz?" Itu gadang kapuak satunyo, ndak ado ciek juo doh. Ya kan? Ah, siko ado Datuak Singo tadi, lai sabagak singo tu. Ini bapak-bapak ini. Ya kan? Nama itu Datuak Singo. Di kampuang ado yo, Pak, Datuak Rimau. Pi panggaca. Bajalan malam se takuik, gala Datuak Rimau. Kito ambiak nan kaduo, Ibu Aisyah. Itu istri Raja Fir'aun. Dia wanita taat, tapi dapek suami rajo, kan gadang ati tu. Cuma kapia. Kejam lo tu. Baa kejamnyo Fir'aun tu, Pak? Seluruh anak laki-laki yang lahir di zamannya itu dibunuh ketika kecil. Ndak ado rajo sakejam tu sampai kini lah doh, Pak. Ndak barani anggota DPR-nyo, anggota DPD-nyo manantang Fir'aun tu. Ya kan? Kalau di awak kini kan lai ado jo nan managak nan bana. Ado nan manyolang tu, untuak paimbangi. Walaupun nanti hasilnyo puting, suaro terbanyak. Tapi ado. Maso Fir'aun tu ndak, Pak. Takuik sadonyo. Pulisi takuik, tentara takuik jo Fir'aun. Ndak ado nan maimbangi lai. Maikua sagenyo. Iya kan? Iyo kejam, Pak. Ah, bininyo taat, namonyo Asiah. Nyo pakai di organisasi Muhammadiyah kini mah. Ibu-ibu Aisyah. Bagaimana Ibu Aisyah tu, Bu? Ibu tiru iko yo. Walaupun suaminyo kapia kejam, tapi di rumah tangga dilayaninya lahir batin. Ya kan? Ndak ado nyo sio-sioan suami tu. Suaminyo tu berkehendak hubungan biologis, nyo layani taruih. Kalau inyo ka mamasak, nyo tanyoan dulu, "Dafir," cek. "Iyo," kecek Fir'aun ko. "Ah, samba nan ka lamak di Dafir kini, patin atau bawang?" cek. Ndak sembarang buek sajo samba tu, Pak. Ya kan? Ah, itu istri Fir'aun tu. Kalau paujan ari, kain lakinyo ko nyo antaan ka landri. Ya kan? Patuah, Pak. Tapi ketika Fir'aun berkata begini, "Istriku, engkau harus taat kepadaku." Apa itu? "Engkau harus bertuhan kepadaku." Fir'aun tu, Pak, puncak kesombongannyo, inyo kecekan dirinyo Tuhan. Bacolah surah An-Nazi'at. "Hal ataka haditsu Musa, idz nadahu rabbuhu bil wadil muqaddasi tuwa, idzhab ila Fir'auna innahu tagha, faqul hal laka ila an tazakka, wa ahdiyaka ila rabbika fatakhsha, fa arahul ayatal kubra, tsumma adbara yas'a, fahasyara fanada. Ini puncaknya. Wa qala ana rabbukumul a'la. Saya Tuhan yang tinggi. Tapi istrinyo tadi patuah, "Dafir, kalau masalah iko ndak bisa. Iko akidah. Bagaimanapun engkau berkuasanya, seluruh orang takut kepadamu, perkara ini, suamiku, saya ndak akan takut kepadamu, walaupun tubuhmu mencincang tubuhku." Ini akidah. Ndak bisa disatukan. "Kamu bukan Tuhan, kamu makhluk," kecek bininyo. Tu, Pak. Adek cu itu istri Fir'aun tu, Pak, nyo buek rumah rancak dek Allah di sarugo dakek baliau. Dakek Allah tu. Jadi, kalau apak masuak ka sarugo nanti, nampak rumah rancak tu rumah istri Fir'aun, Ibu Aisyah. Jan lupo nanti ndak? Itulah den kecek mah. Pi kok masuak narako, Pak, ndak ka basuo doh, Pak. Ya kan? Ndak ka basuo doh. Alai bisa bak kato awak di dunia ko? Indak, Pak. Bak kato Allah. Tu mangkonyo awak harus baiman, harus bertakwa. Iya kan? Ndak takuiknyo manantang suaminyo pakaro akidah tu doh, Pak. Tapi talok di Fir'aun bancaraian, indak. Istri Fir'aun tu rancak dari Manoara. Ndak talok bancaraian. Pernah dulu mintak carai istrinyo ko, nyo ka mambunuah Nabi Musa. Istri Fir'aun ko kan ndak baranak ko doh, Pak. Dapek Nabi Musa di batang aia, nyo paliaro, ka nyo bunuah lo dek Fir'aun ko, karano Nabi Musa ko laki-laki. Manga dibunuah, Da? Lah batahun-tahun awak nikah ndak dapek anak, kini dapek anak di batang aia, kito paliaro, cek. Anak urang dibunuah, anak laki-laki, dek awak dipaliaro anak laki-laki, salah lah ambo, cek. Uda karajo mah, cek. Tapi kok ka Uda bunuah, bunuahlah. Pi caraian ambo ari kini, cek. Mandanga bini mintak carai tu, Pak, ndak lutuik Fir'aun se nan retek doh jo jangguik-jangguiknyo ko. Manga mintak carai nah, Diak, ndak bunuah indak malah. Ah, ini kekayaan Allah untuk pelajaran dek awak ko, Pak. Nabi Musa tu ka mangalahan inyo nanti, tapi nyo paliaro. A sia nan bakuaso di dunia ko? Bukan petugas. Iya kan? Yang berkuasa Allah. Makonyo awak kalau sadang bakuaso, jan dianggap bana awak iyo bana bakuaso. Jadi gubernur 10 tahun, jadi bupati 10 tahun, bisa sajo sudah kalua jadi bupati tu masuak tansi. Kadang-kadang sadang badinas baru lah nyo tangkok di KPK. Ado ndak? Ado. Nan ka ditiru Nabi Yusuf. Nabi Yusuf baa, Pak Ustaz? Nyo masuak pinjaro dulu, lah sudah tu baru jadi rajo. Kalau Yusuf Lipek Kain jadi rajo dulu, baru masuak pinjaro. Eh, Yusuf Riau. Iya kan? Eh, taraso dah, Pak. Jadi, jan dicubo-cubo kagadang-gadangan lai. Awak perlu mamacik pisau, tangkainyo sadang tapacik dek awak. Kan mudah mamakuak urang tu. Tapi jangan. Yang berkuasa itu Allah. Caliaklah, Nabi Musa tu ka mangalahan Fir'aun nanti kalau nyo lah jadi nabi. Tapi inyo nan manjadi apak angkeknyo. Cubo bayangkan. Ndak masuak aka tu doh, Pak. Tapi di Allah mudah sajo. Iya kan? Ambo itu nan picayo ambo jo Allah tu. Jadi sakali lai, kalau ado urang nan berang jo ambo badakwah ko, ya kan? Indak nyo tangkok, indak lah, nyo cido se di jalan. Sarupo Ustaz Ari Jaber tadi. Nyo kan iyo mah, Pak. Urang nan mancido tu dipareso beko, nyo gilo se. Jadi urang-urang nan bunuah ustaz tu urang gilo sado. A nan tukang pareso ko nan gilo sabananyo. Ni, Bapak. Iya. Lah bara kito ikuti 4 tahun ko, ndak co itu se. Ado urang maluko imam di musajik. Ha. Ya kan? Parah luko imam tu. Ha. Kemudian, beko dipareso, tatangkok urang tu, dibawa ka rumah sakik. Ha, gilo se. Jadi, dunia ko yo waleh, Pak. Awak basarah diri se lah ka Allah. Nyo Allah nan punyo dunia ko. Langik jo bumi Allah nan punyo, ndak urang. Bukan manusia, bukan orang berkuasa. Lalu nan dinyo, Pak, dosonyo ndak tangguang nanti di akhirat. Kama nyo ka mangadu? Ndak bisa, Pak. Nan mamutuihkan hukum di akhirat tu ndak ado hakim, ndak ado jaksa mamareso lai. Ndak ado pangacara, a namonyo ciek lai, advokat, lembaga bantuan hukum, ndak ado. Di ma ustaz tahu? Tu bitu. Apak baco tiok ari mah. Maliki yaumiddin. Artinyo tu, nah, Allah itu penguasa tunggal di akhirat, ndak dipicayo ka manusia lai. Sabab lah nyo agiah kepercayaan di dunia mangicuah sajo. Ndak picayo Allah di akhirat. Jadi, kalau ado apak dapek ketidakadilan di dunia ko, di akhirat apak tanang nanti. Sabab satahu ambo di dunia ko indak ado lo kantua keadilan doh, Pak. Pailah, Pak, ka Kota Ama sajo, kantor pengadilan. Iya kan? Ado kantua keadilan? Ndak ada, Pak. Lah apo buah tu? Tigo, ya? Duo. Nan katigo Abu Lahab. Abu Lahab ko samalang-malang urang, Pak. Laki bini masuak narako. Di ma ustaz tahu? Lah nyo agiah tahu dek Allah, Pak. Takon ndak dapek dek Apak ayat tu. Bismillahirrahmanirrahim. Tabbat yada Abi Lahabin wa tab. Ma aghna anhu maluhu wa ma kasab. Sayasla naran zata lahab. Wamra'atuhu. Konyo. Padusinyo, induak barehnyo, kawan sakasuanyo, samo masuak narako jo inyo. Fi jidiha hablum mim masad. Jadi, jan apak doa-doaan Abu Lahab tu, walaupun nyo paman Nabi, yo tu, Pak. Paman Nabi tu. Nah, jan didoaan, nyo lah ditatapkan dek Allah masuak narako. Nan ka didoaan Ustaz Istawardi. Iyo kan? Indak na disabuikan namonyo, ndak baa doh. Kutiko apak mambaco doa, "Allahummaghfir lil mu'minina wal mu'minat, wal muslimina wal muslimat, al ahya minhum wal amwat, innahu qaribum mujibud da'wat, ya qadiyal hajat, ya rabbal alamin." Jo nabi-nabi, jo sahabat-sahabat, tu lah masuak dalam doa tu mah, Pak. Jo buya-buya, jo ustad, jo kiai-kiai, jo habib-habib. Asa muslimin muslimat tamasuak di doa tu. Tapi kalau musyrikin musyrikat, ndak. A nan kaampek nan rancak, Bu. Oh, Bu. Lai ndak takantuak, nah. Sabalun ambo taruihan nan kaampek ko, ambo batanyo ka ibu, lai buliah? Ado ndak nan datang ko nan baru nikah tadi pagi? Ado? Kalau ado, baa, Ustaz, buliah pulang. Sabab ari jam 10 lewat saparampek. Urang nikah ko, Pak, lai takana dek Apak kutiko Apak baru nikah? Ha. Indak na Apak kecekan, tabayang kini, Pak. Bara, baa awak nak capek batamu jo bini tu, baa ari nak malam. Baa mintuo ko manyuruah awak lalok. Lalok lah lai, Ustaz, nah tu gadang ati mah. A kini urang baru nikah tu ditahan mandanga kaji siko. Badoso, Ustaz, dinyo. Ado. Sia nan kalua beko sabalun ambo sudah mangaji, bialah inyo tu ketua musajik, kito sorak-i baru nikah tadi pagi. Ko indak manganyo kalua, ditanyoan ndak mangaku doh. Urang tu sudah mangaji, nyo lari. Jan ado nan pulang dak? Sabanta lai nyo. Nabi Ibrahim yang keempat contohnya. Tu kan nabi nan disayangi Allah tu lo. Galanyo sia ko? Khalilullah. Khalilullah. Musa Kalamullah. Nabi Muhammad Habiballah. Jo bini-bininyo masuak sarugo, jo anak-anaknyo masuak sarugo, jo cucu-cucunyo masuak sarugo. A kini, Nabi Nuh, Ibu Aisyah, Abu Lahab, Nabi Ibrahim, nan ma nan ibu piliah? Nan ma ibu piliah? Nabi Ibrahim jo bininyo masuak sarugo kaduonyo, sampai ka cucunyo. Nan ma ibu piliah? Nabi Ibrahim. Tapi nyo babini duo. Lai talok di ibu dimadu? Ndak talok dinyo doh, nak. Ndak talok dimadu di ibu-ibu jo. Ya kan? Ya kan? Tapi ambo tarangan lah yo, supayo jaleh dek awak. Nabi Ibrahim tu babini duo, Pak, ndak samo jo Ibrahim lipek kain tu. Lah 75 tahun sudah nikah. Lah bara? Ado nan Ibrahim? Tapi ndak Ibrahim iko doh. Baliau manikah lah 75 tahun. Umuanyo lah 100. Umua baranyo bini tu? Samo lah jo Nabi Muhammad, umua 25. Tapi alun dapek keturunan. Tamanuang-manuang lah nyo sore, sudah mandi. Didakek-i dek Ibu Sarah, istrinyo, piciak-baciak bau tu ah, Daim. Ba mangko tamanuang nah, Daim? Dima gajah manyubarang mangko karuah aia di muaro. Ya kan? Acu itu istri yang baik, Bu. Ndak dibiarkan suaminya larut bermenung. Dia tanya, "Iko nan takana di ambo, Diak, ah. Awak alunnyo dapek anak, ambo ingin anak ambo jadi rasul. Tapi anak tu nan alun ado, baa ka lai ko ah. Ambo mandoa ka Allah taruih. Ambo bukan putuih aso." "Ndak baitu doh, Daim." Ah, manangih lo bininyo ko. Ba mangko manangih lo, tasingguang jo. "Ambo lah lamo keropos, Da, eh, monopos. Ndak mungkin ambo malahia lai doh, manganduang. Tapi ambo caliak urang gaek sehat sarupo Uda ko, dicarian bini nan mudo, baranaknyo, cek. Sabab nyo basamangat, nyo sehat, cek." Ya kan? Atu mangkonyo carian urang gaek tu bini nan mudo dek urang, Pak. Ya kan? Basamangat lo liak. Pak Wakil Presiden awak kan itu tu. Nyo carian tu mudo dek urang, basamangat gaek ko. Ya kan? Para jemaah, bapak-bapak, ibu-ibu yang terhormat, abialah ambo bakorban untuak Daim. Korban a? Korban perasaan. Sabananyo barek iko ko. Sakitnya di sini, di sini, di sini, di sini. Tapi demi Daim, ndak baa. Sia ka bini ambo, kato Nabi Ibrahim. Lai takana anak angkek awak dulu, si Hajir. Kini nyo lah gadih rancak, taat baagamo. Kalau malu Daim malamar, ambo malamarkan. Tapi, bara, Pak? Lah 75 tahun. Ko apak 75 hari sudah bini, baru bini lai ciek lai. Jadi, bukan kemauan beliau beristri satu lagi, disuruh oleh istri tuanya, dia yang melamarkan. Ibu-ibu adolah, lah kawin 75 tahun, tapi alun dapek anak, ado ndak? Saya rasa zaman sekarang ndak ka batamu tu doh, Pak. Sabab umua awak pendek. Ambo 43 tahun nyo izinan dek Allah. Ambo iyo iduik jo, tapi urang rumah lah mati. 43 tahun nyo. Limo anak tu. Iya kan? Jadi ibu-ibu kalau 75 tahun lo sudah nikah, indak dapek anak, carian laki tu bini ciek lai. Sesungguhnya Allah beserta orang sabar. Itu janji Allah mah, Pak. Lah gaeknyo ampia 200 tahun, dimudokan dek Allah baliak. Barubah bantuaknyo co urang umua 19, nyo haid baliak. Kiro manganduang sudah tu, dapek anak laki-laki, diagiah namo Ishak. Anak Nabi Ibrahim jo bini baru tadi, Ismail. Ishak ko lah gadang babini, dapek lo anak Nabi Yakub. Yakub lah gadang babini, dapek lo anak Nabi Yusuf. Ah, dari Yusuf tu ah, macam-macam namo. Ilyas, Ilyasa, Zakaria, Yahya, Daud, Sulaiman, Zulkifli, Saleh, Hud, Su'ib. Tu katurunan Nabi Ibrahim tu, Bapak. Jadi nabi. Itulah ambo kecek tadi. Dek katurunan inyo jadi nabi sadonyo, masuak sarugo. Acu itu Allah mambaleh urang sabar. Jadi, kalau ndak baranak-ranak ibu doh, gak 20 tahun lah, agiah izin sajolah laki babini ciek lai. Nyo rindu nak baranak. Awak ndak bisa baranak. Tapi Allah ko kayo, Bu. Ado urang, dek ndak baranak, Pak, 15 tahun, nyo pisah sajo, pisah elok-elok. Babini laki-laki ko capek di lua. Urang lain, nyo lah pisah bininyo mah. Ndak tuntuik-manuntuik doh, Pak. Pisah elok tu, tu. Manganduang bini nan laki-laki ko. Nyo laporan ka ambo, "Buya, lai ndak ambo nan salah doh, Buya." Iya kan? Manganduang istri baru ambo ko dah, cek. Ya, Buya, cek. Manganduang, cek. Amil, cek. Ado pek nyo anak baduo, Pak. Jandonyo nan tak baranak jo inyo tadi, balaki lo jo urang lain. Baranak lo nyo. Jadi, ndak ado nan salah doh. Gennyo nan tak dipatamukan Allah. Di kok ado apak co itu, ya kan? Kok amuah, wah. Ambo ndak, ambo itu kan curito. Curito nan tajadi. Dan itu ndak direncanakan. Ya kan? Asa mau dituka se. Ya kan? Ah, mudah-mudahan nyo agiah dek Allah. Ya kan? Tapi kalau indak jo, atu diunah awak namonyo tu. Ah, namonyo diunah. Lah takdir Allah tu mah, tarimo salalai. Ya kan? Baranak, ndak baranak, ibu-ibu dan bapak-bapak, itu kekuasaan Allah. Nah, jadi para jamaah yang terhormat, kalau dunia ini kita sandarkan nasib kita harus memang baik dan benar-benar beruntung, itu ndak akan pernah terjadi. Kalau manuruik ambo, keuntungan dunia ko, lai indak sasek lidah awak ka mati nanti mambaco la ilaha illallah. Itulah keuntungan yang sebenarnya di dunia. Ya kan? Jan sampai ado tajadi keluarga awak, famili awak lah mati se masuak masajik. Hanyo di muko lo lalok tu, di muko imam. Ya kan? Nah, jan tajadi tu. Makanya agenda Isra Mi'raj salah satunya Nabi menerima kesempurnaan salat. Pitaruah ambo ka kito, juo tamasuak ambo, ya kan? Kito ulang-ulang ka anak, jan sampai lalai nyo salat. Salat tu sabananyo, as-salatu miftahul jannah. Salat tu anak kunci sarugo. Mako sampai manyampailah awak ka anak-anak awak, Pak, nan ma nan lalai, misalnyo inyo di Jawa, misalnyo inyo di Surabaya, di Jakarta, ingekan jo WA. Alah salat, Nak. Alah salat, Nak. Sabab doso maninggakan salat labiah gadang dari doso bazina. Camkan itu. Dosa meninggalkan salat lebih besar dari dosa berzina. Inilah yang akan kita ingat-ingatkan ke generasi kita. Kemudian, karano kito ka manyambuik Ramadan, ya, kalau tradisi adi Pariaman, iko nan namonyo kan bulan, itu urang Pariaman nyabuik namo bulan Arab, kan? Muharram, Sapa tu nyo, kalau Rabiul Awal ndak ado nyabuik Rabiul Awal, Mauluik. Rabiul Akhir adiak Mauluik. Jumadil Awal adiak e. Jumadil Akhir asam ageh, kue sarabi tu ah. Ah, sudah tu wajau, wajau. Sudah wajau ndak ado Sa'ban doh, lamang puaso, gayo, adiak gayo haji. Ya kan? Ah, jadi bulan Sa'ban ko bulan malamang, ya kan? Ah, mangko bueklah lamang di ibu-ibu di bulan Sa'ban ko, mandoa basamo-samo, mintak ka Nabi, ka Allah, "Ya Allah, kami lah iduik di bulan Sa'ban, kami lah malamang, paruik kami lah kanyang, sampaikanlah kami iduik ka bulan Ramadan untuk puasa Ramadan." Ah, sabalun puaso Ramadan, marilah kito bamaaf-maafan, kok ado kito basingguangan ati. Partamo, ambo mintak maaf dulu, karano ambo banyak mangecek. Kato urang mudiak di ateh, banyak mangecek, banyak sasek. Kok ado nan tasasek tu ambo mangecek. Tasingguang ati apak-apak jo caro ambo mangecek. Dari ujuang kaki sampai ujuang rambuik, ambo mintak maaf ka jamaah Masjid Al-Mizan. Lai diagiah maaf ambo, Pak? Ibu-ibu, bapak-bapak, ndak ado nan salah doh. Iya kan? Nan talalok-lalok mandanga kaji tu lah ambo maafkan. Cuma ado kalamahannyo urang lalok ko. Lai tahu, Ibu? Sajauah tu ustad, ya kan, babelok-belok, lalu jalan balubang, awak lalok, lai bataratik awak namo tu. Nah, itu kalamahan. Tapi lah ambo maafkan. Semoga ibu-ibu, bapak-bapak selalu sukses dan sehat walafiat. Gotah maha, sawit maha. Badan sehat, baibadah kuat. Amin. Nah. Itulah, banyak maaf. Billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.